Góðan dag, hér hefst þar afskynna. Burt með kvótann! Burt með kvótann! Pá! Beint á milli augnanna. Dreymir þið ekkert að taka í skutunni nattur? Maður losnar aldrei undan draumanum sínum. Definitely an aspect to this album, the sort of hunger for adventure and wanting to go out and sort of experience stuff. The Northern Lights, I got a small headache. I got a small headache. Það rosalega ljótu skurður. Ljótu? Það ekkert pláss fyrir anarkisma í matagerðinu. Fiskur. Kjöt. Fiskur.